Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Jen, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadala Lane Hervasio Gonzales Prado, J.R. Prado, ken Eliana J. Prado, iti Saudi Arabia. Kastamat kada Danilo Gonzales ti Bagabag Nueva Vizcaya, Dennis Gonzales ti Aguinaldo Ifugao, ken family Gonzales ti Palanan, Isabela. Shout out pa kada Isaiah Howard Precious Pira, Mary Joy Kapakap, ken France Life. Happy birthday, Dainalin from Hong Kong. Makablaawan ti pamilyak di Takanan, Kabatuan from Virgilio, Salem. Kobe Mundo kan Taberna family ti Tangadan San Quintin Abra from Leniki Alejo. Delion family ditoy na Magbagan Santa Maria, Pangasinan. Nanay Linda De Leon kan Mama Lilibeth ti Hong Kong from Clarence De Leon. Advance happy birthday ti anak ko ani Rochelle Gutierrez from Mariel Gutierrez. Advance happy birthday kani ading ko Mel Ronquillo Manyo kan Jojit Kakam ti Umingan, Pangasinan from Susan Ronquillo. Belated happy Father's Day kani tatang ko Gilbert Takang kani lakay ko ani Jensen Passion from Mary Jane Takang. Shout out kada Mary Shalom Saturnino kan Roxanne Sikat Kabunot. Shout out pa kada Aida Harris, Edilberta 6379, Shirley RB9, Elma Lau,
Chemix 43 TV kan Yatsky Casey. Makablaawan ti Bacnis family ti San Juan Ilocos kan Valentin family ti Libertad Abulog Cagayan from Emmeline Bacnis. Belated Happy Father's Day kan ni kasinsin ko Larry Alonso ti Pidig Ilocos Norte. From Nestor Cuse ti Alamo Kaagaman, Apari West, Apari Cagayan. Shout out pa ay kani Aaron Matias. Belated Father's Day kani tatang ko Edmond Somera, kastamo tay kabsat ko from Liza Somera. Gutierrez family ti Minisikuan Pangasinan, Rumbawa family ti Nampikwan, Nueva Ecija. Kastamat ang makablaawan ti Concepcion, Asitura family, kastamat ni Lynn, Macleo kan Marzen, nanay Sosima Asitura Concepcion from Angelo Asitura Concepcion. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Jen. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin apada-pada. Ilingad naklangan itinagan a Jen Manang, gam dispensaram no jakon inlanad ti address ko. Kanayon kami nga agdangag kan ni Lolak iti YouTube channel yo, kat malinglingay unay ni Lolak no mangmangagan na, dagiti agduduma apakasaritaan ti biag, dagiti agdangdangag. Ni Lolak tinanginggan nyo kanyak, tapno ipatulod ko ti padas mi, barang makaibati iti adal kadagiti agdangdangag. Kat sapay ko tamapilimot ama idrama Manang. Dua kami nga agkabsat kani ading ko aram. Ulila kamin iti ina, gaputapim musay ti inami iti aksidente. Dalola kani papanglaangan ti kadkadwami Manang. Makunak a medyo na alwan mat ti panagbiag mi, gaputa na nga to ti posisyon ti amak iti kumpanya a pagtrab-trabahuan na. Adda kami pailang iti high school iti kabsat ko, idi mapasamak ti padas mi Manang. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Lola, awan ka di pa'y ni Papang? Ay, awan pa'y nga rod apok. Ang mga nood apay lang iti opisina na. Di tayo pa'y makagiddanan ng mga ni Papang, Lola. Kanayon abisi iti trabaho na. Amumat, anang ato ti saad ti amam iti kumpanya pagtrab-trabahuan na. Kat no adarong so aparikot, masapul asulbaran na adagos. Ay, anyamat tan. Awan lang arudan day di mamang. Kanayon pa yung awan ni Papang. Kasla kami matan ulila adamang kanimanang ko. Naimbaglangan tada kayo diti balay, Lola. Di kaagsao iti kasta apok. Rumbang amaawatan nyo ni Papang nyo. Taisulaangan ti mangisaksakad iti pagbiag tayo. Kad ti kasapulan nyo iti pagadalan. Ngamrumbang ko mga amunamot nga i-manage ti oras na, Lola. Tapno damot para kada tayo. Bayam apok, taibagak to day taken ni Papang mo. Ala, kayabanan di kabsat mo tamangan tayon. Sigurado amarabyan manan nga agawid ni Papang mo. O sige Lola, tapno makapangan tayon. Mabisinak mo tan. Manang, awan ka di timadmadlaw mo kon ni Papang? Ha? Anya day taading ko? Apay, di mo madmadlaw ka na yun ang marabyan nga agawid ni Papang? Amok day ta. Ngamti amok, agov overtime iti opisina na. Nga ta? Apay, kanayon lang ag-overtime man? Sa bagay, kasla adamadmadlaw ko ading ko. Nagismarte ita ni Papang. Kasla teenager no mapan mga opisina. Kastay ko namon, kanayin amala daw nga agawid. Manang, ang mga nadamutin girlfriend ni Papang.
Dayta tijak masungbatan ading ko. Sa bagay, saan tamo ta parparitan ni Papang? Tay nasaya at kumamot a babae ti makarelasyon na ah. Di kaslay ti day di mamang anasingpat kan manang ipatag. Kang runaan na, amo na tayong asikaswan. Sapay ko maading ko. Ngam na mabalin, oray saan ko man amas asawa pa'y ni Papang. Ni Papang lang ti makadesisyon iti day tamanang. Saan tamo tamay ti pagragsakan na? Wen matkit di. Ngam kastay nakunakon. Tay ko mamang taripato kan kwa na ti masarakan na. No bilang ta mga asawa manan. Narabian ka manan, Enrico. Sa dino ka di tinaggapuam. Nagkasangit may isang empleyado di opisina, nanang. Kat nagselebrar kami ijay. Kasta ka di. Wan, nanang. Itaman pa adamagan nyo tinaggapuak. Wan takanayon nga agdamag dagiti anak mo no apay akanayon ka kano amarabian. Papapanam kadagiti kalabas nga aldaw. Kwa, nanang. Agop overtime maki di opisina. Amok nga da sa bali ang mapaspasamak, Enrico. Or-orayan ka lang agpud no kanyak. Diyak ngamin amuti sungbat ko tunggal agsaludsod dagiti anak mo. Kinapod na, nanang. Kanayon na ki di apartment ni Sandra. Sandra? Sino da ita babae? Anya ti pa kainaigam kan kwa na. Kaopisina akmat lang, nanang. Kaayanayat ko. Anya? Adan kasukat na di asawam? Kasanon nagiti anak mo? Agor-urayak lang iti napinda sa gundaway. Tapnoy podno kadakwada ti amin, nanang. Sigurado ka kadi, amaklon dati ipudnom kadakwada. Sapay la ko, mananang. Nabayag mo na panahon na pimusay dedi inada. Maawatan damot siguro ka sa pulak mo ti katakunay-nay ko iti biyag. Ala, sapay ko mga rod takas tang agpaiso. Ngam kasaya atan nga agpudnukan kadakwada. Ngam ti maamuan da pa iti sabali at tao ti may papan iti day tabanag. Nasaksakit ti kastang aklunan da. Wan, nanang, di ka agtanag. Talagang aramidak day ta. Apay nga inawis na kami ang mga diti restaurant, Papang. Wan ngagpaiso, Papang. Awan mo ti amok nga okasyon Awan ngagpaiso, anak ko. Ngam kaya't kayo ang makabanding. Nabayagan day din na udi arimwarta yung aga-ama. Pasensya kayon, takanayon na busy ti amayo, anak ko. Wan ngagpaiso, Papang. Mas daw kami kani ading ko. Kanayon ka amaladaw nga agawid. Kanayon ka no nga ibagam ka ni Lola, anangan ka no kas diya sumangpet ka. Isoburbur tsa kada kami day ta kanyading ko. Kinapod na, Jen, anak. Day tati makagapo, no apay nga inawis kayo arumwar. Adanas ka na maamuan nyo, anak ko. Ha? Anya day ta, Papang? Wan ngagpaiso. Anya tipod nuyo, Papang? Jen, Ram, anak ko. Amoy mo't anabayagan na pimusay dedi mamangyo. Patpatgan kayo unay nga anak ko. Kastamot ay di mamangyo. Nga mamuyo mo't anarigatag may maysa. Kasapulak mo ti katakunay na iko'y tibiyag. Tapno dakadwak amang padakkel kada kayo. Anya ti kaya tiyasawan, Papang?
Kaya't kung ay pudno kada kayo, nga dan kayan ayat ko. Ha? Iso ni Sandra. Ha? Kaopisina akmatlaeng ngam balasang pay. No kasta, mga sawa ka manen, Papang? Saan mi pa na pagsaritaan day taabana, Gram? Kaya't ko lang nga ipakaammo kada kayo kan ni manang mo, di may papan kada kami kan ni Sandra. Awan maaramidan minukasta ti kayat yo, Papang. Ngam sapay ko ma, takas lamot la iti day di mamang ti agbalin ang maikadwa nga inami. Masigurado ka magustuhan nyo mat ni Sandra, anak ko. Iso di kay agdanag, tayam amok kada kayo ni Sandra, akayan ayat ko. Naklaat kami kani ading ko, iti impudno kada kami ni Papang nga addan ka relasyon na manang Emmy. Di minamnamaan ang mapanunot pa'y ni Papang ti mga sawa manen, gaputad damoten edad na. Nabayag matket din nga adda mapalpaliiw mi, ngam inuray mila ang ti kumpirmasyon nga aggapukan kuana. Inya maamo na nga rod kada kami ni Tita Sandra. Bakat abalasang akaopisinaan matlaang ni Papang. Nasaya at matkada kami ni Tita Sandra. Ngam manipod idinayam amo kada kami ni Papang, masansan maten nga iti pagnanaadan na ti pagawawidan ni Papang. Da kami kani ading ko tinagtalinaed iti puder ni Lola Marta. Payan aliday ka manen, apok. Itay payadi mo gargarawon day tamakan iti sangwanam. Malidayanak namin iti mapaspasamak, Lola. Manipod na yamam mo kada kami ni Papang ni Tita Sandra. Masansan mo't nga ijing agaw-awid ni Papang. Kurang labag katon na amin ang dagiti gamit na diti balay. Namnamaan tayo nakasta ti mapasamak, apok. Ay ayatan ni Papang mo ni Titam Sandra. Iso di kay mas daw, no may sangal daw. Kat ibaga ni Papang yung agkalaysadan ka ni Sandra. Saan nga tan amabawing tirik na ni Papang, Lola? Day tatidyak mo asong batan, apok. Kas mapaliw tayo mo't, talaga akayat ni Papang yu day jay ababae. Kas lang amin napatpatagan ka ni Papang ni Tita Sandra. Ngamda kami ka ni ading ko. Ay, saan mat siguro, apok? Iso na lang tadi tayo mat maitod ti pagragsakan ti amayo. Iso ano anya ti desisyon na, awan maaramidan tayo. Naimpaglaangan, tada kayo pa itidan nami, Lola. Naawan kayo, di pa'y kat nakakaasi kamin ka ni ading ko. Di kay agdanag, apok. Adaak akanayon itidan na yung agkabsat. Saan kayo abaybayan? Manang, manmanon nga agawid dito balay ni Papang. Kay kaya't nagdagna didayan ni Tita Sandra. Awan maaramidan ta ading ko. Urayon taan no kaano nga agawid dito balay ni Papang. Umay laang no mangita dito abasto tayo kada, Lola. Kano may mangta dito allowance ta. Kung pagbayad tayo pagadalan. Iso asi ka ading ko. Maruam kan nga awan dito ni Papang.
San abalit at damot ni Lola kad kadwata dito'y balay, kan mga asikaso kadata. Huwag nga ron manang. Naimbaglangan ta dapay ni Lola iti nata. Anak ko, napagnumuan mi ko ni Tita yo Sandra, ngagkalaysa kami ni Tihues iti kabita na panawan. Kasta ka di papang? Wan dyan, anak. Kaya't ngamin ni Sandra nga agbalin kami aligal nga agasawa. Ha? No kasta, agnagmutan dito ni Tita Sandra, papang. Apaman na malpas ti kalay sayo? Wan ngagpaiso papang. Adanton mainayon akadwata yo ditoy. Kan kanayon da kanton ang makadan na ni ading ko. Saan pa'y siguro nga ita, anak ko? Agnaid kami pa'y lang itayan ni Sandra. Ngam di kay agdanag. Tagsapsapol kami kan ni Tita Sandrayo iti mabalin nagatangan na palay. Diyay dakdakkel kan umanay tayo amin. Ha? Agpaiso, papang? Wan anak, isong aganos kayo pa'y lang itidan na ni Lola yo. Nagragsak ni papang iti kalaysada ka ni Tita Sandra, Lola. Wen nga rod apok, kat sapay lakuma, tanasaya at ti panagdanada kas agasawa. Talaga saan ngay manugot ni Tita Sandra? Adito'y dabalay nga agnaad ka ni papang? Bayan yun apok. Amang ano, mabain ba't nga umayag na ditoy? Sa bagay, kunamat ni papang, nga apaman ang makagatang da iti balay, agdadan nata yung tumatlaang kano. Hinasaya at garud no kasta apok. Urayan tayo aday taka nito. Saan abale, tanasaya at latamot ti kasasaad tayo dito'y balay. Wan nga rod, Lola. Katagyaman kami. Tadda kayo latamang tartarabay kada kami kani ading ko. Man ang nagkalay sa dapapang kan Tita Sandra, ninamnama mi nga agnaad damatan iti balay mi manang Emmy. Tapno makapagdadan na kami kas may sa pamilya. Ngam tininamnama mi kan ni ading ko aram saan ang napasamak. Nagtalinaad kami nga rod iti poder ni Lola Marta. Naglabas pa iti aldaw, aging gaan nakagatang ni papang iti bukod da balay. Ngam saan min aginandat ka ni ading ko ti mapan makikabalay kadakwada, gaputa saan mi ang mapanawan ni Lola iti balay mi. Nadamag mi pay ang manipod nagbalindan nga agasawa, adun tinaipundarda asanikwa. Agingga iti naggraduarak meten iti kolehyo manang, kat naadaanak meten iti natalgad at trabaho. Tinulungak ti amak amang paadal iti kabsat ko,
Banag anang ipairagsak ken kuana. Agingga nga adadimteng apasamak, asaan mi Apolos aninamnama. Naimbag ta si mangput kan apok, kaawawag ni Sandra. Intaray da kanu ni papang mo iji ospital. Anya? Apay lola, anya tinapasamak? Kala at kanu anatumba idi madamati meeting da. Napanan di adim iji ospital. Imbagak asumangpot ka pailaang itaan naggapo iti seminar. Sige lola, mapanak iti ospital. Ay Diyos ko, sapay ko matasaan anak karo tinapasamak ka ni papang. Ikararag taday-tay ti Diyos apok. Sapay ko ma, tamalasatan ni papang mo tinapasamak kan ko ana. Bagtadakan manang. Grabe ka diti kasasaad ni papang. Apay anak ka ICU ading. Saan pa'y ngamin ang nagring manipod impanda dito ospital manang? Saan mo ta mabalinti sumrag dito ICU? Madama ang maobserbaran ni papang. Sa dino ti ayan ni Tita Sandra. Nagawid manang. Mapan ka no agala kadagiti kasapulan ni papang. Naatake ka no ni papang. Kasta timbaga kanyak ni Tita Sandra apaman ang nagsarita da iti doktor. Diyos ko, sapay ko matamalasatan ni papang tipan nakaatakin ah. Sapay ko ma, Diyos ko. Kumusta ngay ni papang mo apok? Sumaysayat mo tanti kasasaad na lola. Saan na nakas idi addapay lang di ICU? Ay, agyaman na kiti Diyos. Sumagmamano alawasan ti kaadda ti amayo iti ospital. Sapay kumatagimbagan. Kuma, lola. Ngam ado pa'y ti maaramid kan kwa na. Nang runa, ta saanen anormal di pan nagnana. Ta na-paralyze ti kakudwa apasit ti bagina. Ano sampay lang arun ti mapanagbantay di ospital apok. Nang runa no adda serak ni manang mo iti trabaho. Kasapulan mo't nga agtrabaho para kadagiti kasapulan dito ibalay. Ken para iti panagadal mo. Nang runa kat saanan ang makaitad ni papang iyong manipod na ospital. Okay lang lola. Siya akong timapan tong galawan klasik. Tapno adda kadwa di tangtangdanan ni Tita Sandra nga agbantay kan ni papang di ospital. Apay apok, sumsumbruklat na ka din ni Sandra iti trabaho na. Saan ang naglangan? Saan lola? Tanda ka nung tangtangdanan na. Iso ka nun ti makaamukan ni papang. Kastaya. Ay, kaasimot ni papang iyo. Nuday di mamangyo day ta. Nalabit adi na pa'y kayat apanawan Apolos ni papang iyo. Sabali day di mamang lola. Sabali mo't ni Tita Sandra. Ngam sana bali, tanda tayo mo't amang ipatpatag-unay kan ni papang. Itangay parik na tayo ti kinapatag na kada tayo. Kumusta ni papang ading ko? Pasensya ka na. Saan akong anak kadaga si ospital idi kalman.
Ado nga mintiin ring Pasko di opisina. Sumaysayat mo tanti ka sa saad na manang. Iso na lang ta talaga ang marigatan ni Aggunay. Gapoy ti pan nakaparalisa ti kagudwapas at ti bagina. Kan marigatan nga agsao. Kaasimat ni Papang. Ni Tita Sandra ngay. Imbaga mo ti tangtangdanan ng agbantay. Aman mano ka no amapan iti ospital. Umawawag lata ka nun. Tapno maamuan na ti kasasaad ni Papang. Kasta ka di? Among manang, tunggal lada ka di ospital. Makitkitak ti kinaragsak ni Papang. Pasarayad na dagiti kundaway ng aglulwa. Posibleng ay na ti bagina. Taamo na asa na tartari patun ti asawa na. Daitarod mo ti babalawak ka ni Tita Sandra. Amo na matakas ti kasasaad ni Papang. Ngam kayat na pa iti aggastos ngagbayad iti caregiver ang mga sikaso ka ni Papang. Bayam taramatin na ti kwarta ni Papang manang. Total, nagbannugan mo't ni Papang dayjay. Ngam tirigat na. Saan na pulos ang ma-enjoy ni Papang tinagrigatan na. Gapoy tinapasamak kan kwa na. Pagmamaayan na, ninto Tita Sandra ti agnumar iti amin. Awan mabalinta manang. Taasawa kat nga rod ni Papang. Adakar bangan na iti amin anay pundar ni Papang. Lola, mabalin ka nun nga agawid ni Papang ko na ti doktor na. Dito'y balayan nga agpaimbag. Nay, adyat kayat mo asawan dito'y balay nga agpaimbag, apok. Kinasarita nak ngamin ni Tita Sandra, Lola. Numabalin ka no, dito'y pala nga iawid ni Papang. May mayat ka no dito'y taado tayo amang taripato ken kuana. Apay, isungay nga asawa ni Papang yaw. Rumbang laang nga iso ti magtaripato iti asawa na. Agtrab-trabaho ka no amin, Lola. Kat no agtuloy ka no a caregiver ti mga iwan. Nagastos ka no unay. Anya nga iti insungbat mo, apok. Saan akon anak i-argue ken kwa na, Lola? Pinanunot ko laangan ti kasasaad ni Papang. Kaasi laang ni Papang no ipilit ko nga iyawid na ngam di namot mataripato. Ay, anyan. Kaasimot ni Papang yaw. Itatakas tati kasasaad na. Paiyawid nandito'y. Ngam idi saan pa'y nagsakit. Dandani di na pa'y palubusan as sumarungkar dito'y. Bayan yun, Lola. Tinapatag. Maiparik na tayo kan ni Papang adda tayo amang ipatpatag kan kwa na. Kat di tayo baybayan, anyaman ti mapasamak. Ay, naimbaglaangan ta nagsaya at kayo nga anak, apok. Itilikodan ti amin ang nagkurkurangan ti amayo kada kayo. Saan kayo ang nagimulay ti sakit tinakam? Kat madadaan kayo latta ang mga klulo iti amayo. Kaya't milaan nga iparik na tinalaos apan ang ipatagmikan kwa na, Lola. Nga aging ga iti maudi nga anges na. Saan mi pulos abaybayan? Ngay, manumot na sa rungkaran ni Sandra ni Papangyo. Di na pa'y umay asikaswan mat. Day tati babalawag, Lola. Iso ti asawa. Rumbang ko mga umay na latamat asikaswan. Oray dito na pinagawid. Ngamarig na yung basura na matan ni Papang dito'y. Kaslawan patagkan ko na ti amayo. Pudnon sakat ti mapampanunot ko, apok. Nga, anya, Lola? Ati kwarta laang ti amayo tinapatagkan kwa na. Ha? Di ka makita. Adi pa'y pulos tumulong iti gastos ti amayo.
Ni Jen amin ti aggasgastos. Ultimo ti tangdan ti mangal alalay iti amayo. Tunggal mairwar di ta paraangan kan ag-therapy tapno baka pagnamanan. Bayan nun, Lola. Kas kinunangarodan ni Manang Jen. Awan na nyaman na kankuan na ti kwarta. Basta makitkita na akanayon ang mataripato iti naimbag ni Papang. Umdas ka no dayta namang punat si amin abannog kan sakripisyo na. Nagasat ti amayo, takas kada kayo tinagbalin nga anak na. Iso asika, ram, apok. Agadal ka na imbag, apok. Tapno matulungam tumot ni manang mo. Takakaasimat. Wan, Lola. Ikarik, agadal ka na imbag. Diyak sayangan dagiti sakripisyo ni Manang Jen para kada tayo a pamilya na. Nang runa unay kan ni Papang. Ikarik dayta, Lola. Aging gaita, agpapaimbag pailaang ni Papang dito'y balay manang Emmy. Adaday din na minsan a kinasaritak ni Tita Sandra, ngam nariknak akaslaawanan pakibyangan na iti amak. Kayat ko kumaasidiran manang, ngam impagpagapuklaangan kan ni Papang. Tinapatag ita, kat adda iti dan namin ni Papang, kat makitkita mi alablabanan na ti kasasaad na. Kan adda determinasyon na nga agimbag, tapno agsubli iti normal ti kasasaad na. Makaamudan tumutan nga agsarita iti asawa na, apaman adumteng dayta ka nito. Daytoy ti padas ko manang, kat sapay ko mata nakaibati iti adal kadagiti naayat amang tartarabay iti YouTube channel yo. Toy pagayam mo, Jen. Pagayam ko a Jen, pudno ang nakaibati iti adal ti pakasaritaam, nang runa dagiti kastamet ti sasaaden da iti biyag. Amo ka nasakit para kada kayo ti makitkita yo ang mapaspasamak ita iti amayo. Nang runa unay ti pakpakita ti may kadwa nga asawa na. Ngam dayawon kayo nga agkabsat, gapu iti pakpakita yo a kinapatag kada kayo ti amayo. Amok nga uray saan nga agsasao ti amayo. Adda pa nagbabawi iti kaunggan na, gapu kadagiti nagkurkurangan na kada kayo. Sapay kuma tagtultuloy asumaya at ti kasasaad ti amayo, tapno agsublin iti normal ti amin. Kat kastay na ko namon, makaamudan tumutten nga agsarita iti asawa na. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Mapunas, dito'y lagi